Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Hari ini kita berjumpa lagi dengan saya Ibu Ninding Setiagrahani. Kali ini kita akan membahas tema yaitu tentang binatang dengan subtema hewan yang hidup di darat. Materi yang akan kita bahas kali ini adalah tentang macam-macam binatang yang hidup di darat dan juga menceritakan pengalaman teman-teman tentang hewan, pengalaman tentang teman-teman tentang berkreasi di tempat wisata seperti Ragunan dan lain sebagainya. Ya, berikut ini adalah pembahasan kita. Selamat menyaksikan. Kalau lulus itu kan ambil. Nah, binatang. Coba di sini ada yang kita bermain tebak awalan nih ya. Ada yang tahu hewan yang berawalan dari huruf G? Udah pinter nih ya. Hewan berawalan dari huruf A. Sama angsa. Oh iya, angsa, pintar. Hewan berawalan dari huruf B. Apa lagi? Burung. Oh iya, pintar. Bebek, burung, Buaya. Iya. Hewan berawalan dari huruf C. Cacing, capung, iya. Hewan berawalan dari huruf apa ya? F, ada nggak F? Ada nggak F? Ada nggak ya? Ya ada ya. Gue juga bingung apa ya? Kalau Z apa? Zebra. Hewan berawalan dari huruf tadi sampai Z ada. Kalau S. Apa lagi selain sapi? Pinter. Hewan berawalan dari huruf apa lagi ya? Tadi ya. G sudah tadi. H. Harimau. Selain harimau apa lagi? Ada ya, harimau doang ya. Hah? Haji mah bukan hewan, kamu pergi haji itu. Inilah pertanyaan polos anak-anak. Anak saleh. Ada yang bisa menyanyikan lagu kelinci? Nih betul, sama-sama ya, sama-sama. 1, 2, 3. Kelinciku, kelinciku, telinganya panjang. Kelinciku, kelinciku, telinganya panjang. Praktekkan sekarang. Jalannya melompat. Iya, pinter. Sekarang hewan berkaki 4 berawalan S apa aja? Sapi. Awalan S ya. Awalan S. Satu apa? Sapi. Apa lagi? Ada lagi selain sapi? Ada lagi? Hah? Angsa. Hurufnya apa awalan? Kalau angsa itu hewan unggas. Ada yang tahu hewan unggas apa aja? Unggas itu yang berbulu seperti ayam. Hewan unggas apa aja? Ada yang tahu hewan Yang berbulu. Bisa terbang. Yang sejenis seperti ayam. Hewan unggas itu contohnya hewan unggas apa? Ada Paruh. ayam, bebek, angsa,
Hewan ternak apa saja yang termasuk dalam hewan ternak? Nah, yang biasa diternak ada apa aja? Gajah nggak diternak, kalau diternak semua. Ya, angsa. Yang diternak apa? Kambing. Hewan ternak ya, kerbau boleh. Sapi. Iya. Dipiara. Apalagi domba. Iya, pintar domba. Apalagi hewan ternak? Kelinci termasuk nggak? Termasuk. Iya. Hah? Ya, marmut termasuk hewan ternak juga. Kalau ular diternak serem, nanti kalau dipatok gimana Bu Guru? Mah takut. Siapa yang punya ular? Siapa yang punya ular di rumah? Ular sanca. Punya di rumah? Hah? Nggak takut? Besar kecil? Nah, ini teman-teman, ada yang teman kita yang memelihara ular. Tapi kalau Bu Guru takut ular ya, takut dipatok ya, takut diterkam. Gajah binatang besar, tapi matanya kecil. Lebih aneh binatang bebek, lehernya panjang, kakinya pendek. Nah, kalau kelinci dia berjalannya itu melompat atau berlari? Kelinci melompat atau berlari? Yang berlari siapa? Oh, kamu berlari. Iya. Kalau kita berlari berjalan ya. Siapa namanya? Salsa. Kalau salsa berjalan, berlari. Kalau kelinci lompat. Nah, Bu Guru mau tanya, siapa yang tahu apa saja hewan yang berkaki 4? Kuda, kucing, apa lagi? Harimau, sapi, kambing, kerbau. Tapi sudah tadi. Banteng, apa lagi? Macan, rusa, apa lagi? Buaya. Semuanya pinter. Ada nggak di sini anak Bu Guru yang bisa menyebutkan rumahnya punya binatang hewan peliharaan? Punya kucing ya. Kalau hewan peliharaan biasanya hewan apa ya yang dipelihara? Apa lagi? Burung. Apa lagi? Marmut. Kalau kuda binatang ternak ya, yang memeliharanya orang-orang tertentu. Yang biasanya di rumah saya. Yang biasanya di rumah. Yang dipiara. Apa yang biasanya dipiara di rumah? Iguana, punya iguana katanya di rumah. Oh gitu. Siapa lagi? Apa punya apa? Kucing. Itu kucing. Ini kayak gini Bu, di sini aja. Kayak gimana? Mau kayak gimana? Bukan Dari sininya sayang. bukan ininya ya, bukan Dari sini. kelincinya. Lihat Bu Guru. Lihat Bu Guru. Perhatikan Bu Guru. Perhatikan Bu Guru, lihat ke depan. Bu Guru. Perhatikan dulu, lihat ke depan. Ditebalkan nih Garisnya. Garis kelincinya. Bukan diwarnain hitam ya sayang. Belum diwarnain ya, Belum diwarnain. Nah, ditebalkan Garis kelincinya. ya. Bisa. Nah, silakan dimulai. Nih, kelincinya ini garis-garisnya ini dulu. Tuh. Tuh. Ini kita ikutin ininya garisnya.
Kakinya juga Bu. Udah banyak. Mana Ibu? Belum ditebalkan dulu garisnya. Badannya ditebalkan dulu, garis ditebalkan dulu. Bu punya aku patah. Patah sendiri. Kalau pelan megangnya. Ah, itu. Masalah. Bu kayak gini Bu. Buru kayak gini. Aku mulai ini ya. Sudah? Sudah? Kalau sudah, yang menebalkan garisnya sudah, boleh diwarnai gambarnya. Ya, coklat ini boleh. Ikutin tuh Bu kelinci. Aku warna-warni kelinci. Oh, kelinci kok warna-warni. Kalau warna warnanya apa ya? Sama seperti baju yang dipakai, warnanya oranye. Udah. Iya apa? Gak belum hati-hati kamu ini kena garis. Saya jangan Kakinya kok hijau, nanti itu apa? ini warna ya. Satu gini. Satu goresan ke kanan, ini yang nanti jadi nggak kena. Udah nggak apa-apa. Yang rata. Ibu, pipis tuh nggak ada sih. Matanya warna apa? Bukan warna. Matanya warna apa Bu? Hitam. Apa oranye? Ini oranye, saya mah oranye. Sama. Ada kan oranye? Hitam. Apa oranye? Ini oranye, saya mah oranye. Sama. Ada kan oranye? Siapa? Haidar duduk, jangan berdiri. Iya itu warna abu. Batal kesana. Itu warna apa itu? Itu warna apa? Oren. Oren. Iya, betul. Oh, kamu ditebalkan juga itunya. Ya, aku udah selesai. Iya. Ini dia. Coba lihat. Ini masih ada yang putih nih. Belum rata, dipenuhin. Nggak dikasih warna dasar. Penuhin. Ini siapa ini? Sahal. Sahal nih kalau sebenarnya kalau tadi diwarnain dulu baru diwarnain hitam dia hidup. Pensil kaca itu buat fungsinya buat penghidupan gambar. Jadi Ini hijau. Ya udah itu sudah. Jangan keluar garis ya, nggak boleh keluar garis. Jangan lebar-lebar. Oh, udah keluar. Rasa udah? Ayo. Garis ini sudah kamu bukan warna. Kalau kasih warna dasar Pais. kuning, kalau mau biru muda. asal gantung banget tuh. Kalau kayak gini. Nah, ini ada dope. Sama aku juga butuh kayak kawan. Gelap. Aku mau warnanya emas. Emang ada emas? Nah ini kuning. Kuning. Karena kuning bang. Kuning. Emas. Aku udah kayak gini. Iya, satu arah. Kalau mau kan Naura ke bawah. Satu arah. Haidar duduk, emang nggak bisa duduk ini warnanya? Ayo, begitu, duduk. Itu kelihatan. Kalau kita Nah, ke Bu ini. Ya, sudah selesai. Terima kasih. Ya, terima kasih. salah ibu. Ah, terima kasih gambarnya, bagus sekali. Nanti Ibu ini bu. Bilang sudah. Ya. Sabar. Nah, sekarang dikumpulkan krayonnya, ditumpuk krayonnya. Krayonnya ditumpuk di meja, di sini jadi satu ditumpuk. Nah, iya. Ya, Nadira yang sudah krayonnya ditumpuk. Krayonnya tumpuk. Ya, krayonnya ditumpuk jadi Aduh, ibu aku satu. dicubit. Ya udah.
satu anak, satu meja satu anak aja. Kita taruh di sini sayang. Taruh di meja, dirapikan satu anak. Satu. Iya, pintar. Iya, taruh di sini. Ayo yang sudah mundur. Yang sudah mundur, yang sudah mundur. Yang sudah kembali ke tempat. Alif. Di bawahnya boleh sayang. Siapa? Sudah semua. Terima kasih. Sudah mewarnai apa? Iya, sudah mewarnai kelinci dan wortel. Wortelnya hari ini kita menggambar kelinci dan wortelnya. Tadi teman-teman sudah membantu menyebutkan nama-nama hewan. Hewan apa aja tadi? Ada hewan ternak, ada hewan buas, ada unggas. Terus tadi juga teman-teman sudah menyebutkan nama-nama hewan yang berawalan dari K, yang berawalan S, yang berawalan apa tadi? A, ya. Ya, semuanya sudah disebutkan. Ternyata anak-anak Bu Guru sudah pintar-pintar semua ya. Sudah paham. Nah, sekarang Bu Guru mau tanya nih. Hewan ternak yang berawalan dari huruf D apa? D loh, D. Hewan berawalan ternak berawalan huruf D. Demi masa sesungguhnya manusia itu benar-benar dalam kerugian, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh serta nasihat menasehati di jalan kebenaran serta nasara. Doa penutup majelis. Subhanallah. Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Doa keluar ruangan. Bismillahi tawakkaltu ala Allah. Yang tertib, jangan teriak-teriak, ada suaranya tapi Bacanya dengan lembut ya, boleh bersuara keras tapi dengan lembut, tidak dengan teriak-teriak ya. Doa naik kendaraan. doa kebaikan dunia akhirat. Amin. Tangannya dilipat. Siapa yang rapi? Mana yang rapi ya? Pulang ya. Yang perempuan boleh pulang duluan. Ya boleh pulang ya. Perempuan boleh pulang. Kalau Lara aku nggak punya. Ya, sudah sini. Sampai ketemu lagi. Yang paling rapi nih kalau masih tepuk meja nggak pulang ya. Iya. Yang masih tepuk-tepuk aja nggak pulang. Yang duduknya rapi boleh pulang. Iya. Faizar, Azam, Noval, itu siapa namanya? Habibi. Ini siapa? Sahel. Boleh pulang Hamzah nggak ya? Aisyah. Haris. Bilal. Halim. Salim. Assalamualaikum. Kenapa, Lip? Alip kenapa, Lip? Udah ya? Assalamualaikum.